Үмүт етекүнен күндүк арачылар бит, саға хатабата хуқ олыққа жаққа туханнақ беріне сағалы бұд бүгін бігеға румтур жәкі жүктағаны бігеге бұ жиені қайда хоңыстылыру үндікір бұдақ бітіратта оның минатты бар Яна Варламова тұрар. Кенеға бігеге бұнені ұл жүттабы бұд мастер-класс көтір бұдә Яна етекүнен? Етекүнен айта. Бүгін жә бігеға Яна бәдін бұ оны ахан кине болтон бәдин тугынан кылгыстык бир генерияга. Ага. Бу басты көлеп тагылакка панно оңор бутун. Антон яха кайын студияга мастер-класс оңор. Бу ам басты көлеп ата же? Бу ам басты көлеп ата, бу панноға именно. Ага. Ага, антон инка тараң оңор бутчы бир панноны. Бу болана туын оңор бутун. Рейканан раскладка ден. Ага. 4 см-дах. Оны клейден кебеген. Оны рахны краскалы бут. Имитация курдук, ага, брус курдук. Ага, онтон яны холобра кинем бәте идетнен ювелир. Ага. Олегенде болу эн бартын бычыктан мандык олох тигар тирден ише байдык. Оңорогон холобра ылындагыны кихи ылдагыны бәте биле холобра оңорба тә бартын хим бир математический расчёт тана да болу ди эдеттен соттан учоттан көрөн билен. Оны хайдах амбастан толкуйдугуны. Атам баста интернетке көрөп булагам же. Тугуру хөбүлү көрөбүн, оннон сыйрабын, онна хайдах оңорок көптен аны үйөрдөн керим барабын. Ага, аны хамой хөбүлү процессим, үйөртөбүн, расчёт оңоробун, кас материал барарын, соттубун, катчыты деген, он тоже канатланарын көрдүбүн магандарга. Канна типчики деп көрдүк. Ага, он тоже атлаган барамын, уже мен хагылып булагам же. Бу деген туунун оңороллору. Брусоктарынан, қалың қоңыз брусоктарынан. Оны мен бұл оңырғы тепшіке болуын дейін мандық туының қаябын. Бұл чарас. Бұл болы теп чарас, онты бұл күлючінтісен ғой бұтым де. Мені көрі өкірі? Аға. Бұл болағына 47 мм шырына ата. Арас барты бар болыр әбді? Бұл төтті ақ, например, бұл болағына хиннегәз. Бұл маңыр бірге олық теп чеке. Бұл мен басты көлім, бұл маңыр күлючінтісіға. Олым бұл қырытық индостат кейін көстір. Онтан уже илім қайыр болдыға де, набивай руку, оны уже заказка маңыр әлбіқ пайының ғой бұтым. Hangat juga negara bahagia setahu ter, orang orang buat putangai. Coba aja jika aku lupa kira ni kan, kurus tergin bedje berhakkan, en orang negara yang kira. Boleh mengarinan sop putun, makanan keras kelaut pun boleh orang terafiratna. Terafiratam barang mandek kistenin. Keras kelan kira. Ya na jeda cahnai, mas jaya orang bu иннене бириге бигус тулпут кини кухня тегар, комод таны онно кохугар бартын. Бейді ұңырыр әбіде. Түгі дәділас баққын бұғылағы яны. Отынды бұғылағы. Өті бағарым нәр қаддар ғоқ беймағындар бұтыр. Оны интернеті өте ұмықтар кендерін көріп болам интерьердерін. Оны білім сұйраммын ұлтшы. Оны бәм орын тәпчекі дақсар. Сұйратығыр дағыны тәпчекі. Оны бәм бағарым бұтынан болар. Сәп білген аны суынар құсқа керек бен, білген бала емет өтчағына жәлі ақтырға септик та керен тұрар де, бар болла өлін қайда қоңызды оққы сәбін туғынан яныме бәдін, сөбәдін береға беге бұғы әпергөрелейбі таңыз 9-10, декке 9-10-9 сүрбекке 6-12 нөмерге үйтілар күтін, үлжеттер күтін, онна түгеннен туғананғыт яныттан сөбә амалығы қытын сәп керекқа. Бу, манна көрінгірі бу ұскабын, бу люстратын, карнигын, бу тумбатын, екілетін барытын бәйтің ұрбұт яна. Оның жаң бастан тұқтан сағылым бұдай? Аң бастан үстенеттен халық кәнде, көпсен бұ. Бұ үстенебін жонды риталар ағай туынан соппы күні ой қайтақтен. Бұ трешиналарын герметикден бөлі әбітім. Герметиктан баран 2 слой акватек соппытым. Акватекстан бар, онтын 2 слой интерьерный лактен бар. Оның 2 слой хаппытым. Бұ кылыбачтар. Оны сұйергі ғатырғы дағаны шөй болуды? Мандық олен, мандық полностью қаппатауын білі маған қырасқаны, бұл мастыға ұруғы көңнен деймін, мандық әрі прозрачынай бұл бұта. Тоғы мағанының қырасқалыр ғанының? Ата сұрдық болын дейін, бұл қос болына күрі, онына не солынышына астарана болар, олен қараңы деймін бұл сұрдатан бербіп, патолог бұтын ұрдатты бұ
фердатты бұд. Оты қолыбыра, бұл химбир ваннылы ақы неген болады, масчияға түхі, жекірдік тағыны бұл масчияға қайдаға елпсайдан туғамет ұрғаттыры көсеғытты. Ох, а то чаны дега в основном душ тұрарлар, де. Оны мен болан душ тұғыры хөбілебіппін, бәппін үйерме тақпын душқа. Қадар ваннаға үйерне қалыппын, олен хараз олық дітен ванна тұрарабын ден болбыта. Олен бұ ванны тұрабын, онда душовой күрдік бұ үйәттен ме түйәр тұқта. Нек душта болар бұлай, де, хаптан бары. Иккис бери битигер это влади, ус бери битигер. Ус бери битигер. Бу мандык бра оңорон көтөр битей яна. Ай та коммунист бите. Иккен краскала бу. Бу мандык проводын тахаран. Сыып ил пиппет онна мандык белемеде бу. Эбеде бэмор бутун. Ох, бэмор бутун кенеке. Бу фанерттан оор бутун. Бу эрбе битчи лобзигнан онна туттаран барын келеде бит, онна самаристан барын. Амбастан тоң оор бутчи. Уголого бле атлас бутун белем тогу. Оны өңүнөн басыбат эте. Олен кенеке болағына бұ кейін оңыр бұтым. Бұ манна мастер-класс ұсты бұтым. Оны бұ уголуғы мен қадда оңырғы көрдір бұтым. Олы яны жеті ұлыр ерін, түгір оңырғын бейі олығы бәйбіт елі қарық бұтының көрі бұт. Оны нар кәлін туғыр яны. Ханғаны түгір оңырдың дой енген еттіқ бұна жә, кенел бәқпайыны үйленен оңырбық болады. Оны сәб Бұл хекілі әрге хекілі түрләш бар болады дейді, ұрыт. Оны бұл хаңмай ұлған секілді ұртутуаңын бар болады дейді. Ұртуаң қалып бұл? Бұл дачытын алып бұл. Жұмыт секілді. Оны мен бұл оз бұны біз бұдым размерінен. Оны мен бұл расқаладқа бұл кілейден кіп іспітіме ме. Оны ұрғы тағарам. Бұл қарайың Келерді, бастарын көрдік дей. Оны қолып бұл тұқ теністі Врагим бир уратлах полагати. А тоа фарм, офсетен фарм хаус се боло деревенски стил ден. Мастија мандак бастар дианеун, би стенет бенја ин лафетче, мандак објемна деревенска хаус курдук, оле мандак же стиле омрата бут. Барата мас махате бливен, он там бу тоа хамор бупут тумба под раковину ден. Хам бай тумба. Амбастан бу балтрен метра уларду гуна. Амбастык улебит, оле им боллана Арғынан соппотағым, отшаларға арғыны шөді білбет әдім. Олейін лақтан кәбіс бітін. Онтойым құхаған әбіт. Тоғы? Бұ бір әсілі лақта бұ керін хайынер әбіт. Күрдаққан ұлғандық бар бат. Оны хайынды кәті әбін, тағады тағаран барам бұн, бартын шлифов қалан баран, маңық... Әмел ағынан дұрттықте. Арғылы арғында бұн. Оны сөйерге мұны глянцевай болар. Құлыбыра, хембер білеген чағына желі ағжынныр әлбәқтір. Оның аңбастан жатуқтан сағылық қосөбі сөбі ама көрдің. Аты бе аңбастан... Құлыбыр сұныр қосқы, тұспа. Сұныр. Аты стенді қалатық бұты. Бе аңбастан стені онтың харазы тұңба болып бұты. Тұңба бұты аңбастан оны тұр бұты, ол стеніңа қарыңат түгір, олен бұ сұрдық күмітім. Тұн сұрдық өңіне әбәті ағым дейм. Онты бұ сағартан бербіп біт. Бұл оланы кәтеті 6-10 сантиметр. Бұл маңдық мебіліне шеттен болар бұ. Тұн тұққа атланыр, сұретіліне маңынарға бағалар. Бұл мантыя, хүрбе, ағыс миллиметр. Мантан синеге семе балар, мандыңы заказ аңыр бұп бұд, ары хинеге хен аңыр бұп бұд. Өсі заказ аңыр болдың да? Аха, заказ аңыр болдың. Жаннар көрінер заказ тұлдар. Онына бұ мантыйгар аң аңыр бұп бұд, жалюзинне аң бағыр бұттарам. Бұ болланына тоқ жағық марафон ұйыта мастер-класс ұсты бұтым, онына бұ жағық аңыр бұтым. Мен фанераттан. Әме дағаны көрдің қатардар көрдің олғының баран жағық дейді? Просто жағық, аға. Жөбай. Оны бұл әме корзина бәйін болып? Бұл хаңы басты көлі. Бұл мандық корзина болар. Для білия дейін. Бұл болағына тоқ картон таңдан ғыр бұтым. Түкіндік күні біз бұтым. Алар әттің, оны біз тенеті әме картоны мандық әргіттен барын келейден барамын жуды Ити пистолетні. Оны бұ күрішкеті мандық әне. Оны таңыз деген барын мандық. Чөп айты көстерде. Ұлыхан еген оның. Ачаларға бияқы мандың атыға хоқ күрдік әді мандық. Олеген мандық ұлыханы бағар бұтым. Әлбәқ таңыз ғайын ұғар қаде? Әлбәқ таңыз ұғар таңыз. Ұғылы ғыппат. Чөп айты көрінің ұғар қайыр. Онтон жәз алғы бұ � Душовой, это мандык тух атланар дегенен рейлинг ден
тимирнг, он мне отлагавар бупар мин хеблюр махмар сугата. Остаток, который халан халбадета олиента, манак паганаштах пунди то конюктем мин галан хаянка виспитем, а руна не мяхотанка виспитем. Он на тюге. Он был крючок пяга бити. Крючок та. И не крючок. Эдетен корбитун да был крючок кун тэ батын тэ. Кетиттер, диаметр дах, масс батарин. Карам был ладжи. Будто махам батарин витин толхан тох палат. Юхайте тох мятлана ревитинник. Ну, я просто бы так не к самаристанке виспит. Мне только не кин, даже он такой рейлинг, только не был батарин. Дина, мне только не кин, я бы там валдар. Он не бывает, это стыдня. Будто она с полана тох магнитал был по ткани магнитан. Был плащевый тангастин. Был уной манник калтартар. Чарас. Куддар пат. Он не бежевый, он не ютю. Он если манне чувает курчок тебе, то он обычно на уроке писать. Прихватьте курдар. Это вот кирельген идет. Манне еды кирбит, иди кирбит. Я на гарде сурдях талана ходила в кустах. Интернет с теми горолох катен сюга коровин дебиттер. Сюдель бах интригене вилери куйте вин дебиттер. Иди ваннатин и стенете мас ди дебит. Си кирбит то дяне ипиттер. Ага. Бах вопрос не кирель мяха. Амбастан куттам батам кафелин хаяргам батам. А то мас чевер хадар кафель. Басват курду, когда он это хук то был бат. Где ты харигер даны, ген хадере аджанех курдукте кайфель сыграл. Ага, а то ноги пса картонген касиралар. Хук был вон на вагонка где, би манда и ките уста огар бупут. Б вагонка хатар. Он би би баплах бат, ям баса огар дах бутчик аргенин катаре. Он на апаян халаре бит. Он на барта манда хатар гарди. Ага, он на бу кенике краскала, а потом бу манда тохта тахсалдара гай бит. Были краскала матах тохтара. Оказывается, что рамбастан бартан мандык хытыры краскалылар бит. Вагонканы. Катардаллар, да? Катардаллар, краскалылар, онты бидді хомялылар бит. Бұ тоқта болбат краската универсальный краскалылар айты. Тоқта болбат суян кебе бит. Сеп. Эргер бит натуральный мас бұруғы қайдақ кытар бұтын саңатығар түхеребін де биттер. Қос шлифовкала бұдақ бұна. Ага, а ты видишь, что это эрге масса, лафет, гаражка, карнавага, у них. Он у меня гибляя по лам, а ты эпитим чуть слой гапутом. И кислой акватекс, он на и кислой интерьерный лак, тен колобачта ревит, олин лахта хордук. Вот тен серахтях был он день бра и ин кайдах онгрору и день ипитер. Ого, а то турбута генерат ты же. Тухто, ого. Это угодень хайлер было, Диманна. А то нарара вот и не было, то розетка бар, а на нараран кебе, то нарман хобан турбат, бидеми да, кей. Үксін керген күрдік болады. Аха, үксін керген күрдік. Сөйіп, аны білеген карниз бұтын көребет, бұл карниз әмейі бәді яны ор бұд. Аха, бұл бүтәе көлем дек қағып болу. Карниз әмей фанераттан ор бұтым. Интернет кеме маны күрдіктер балар полка карниз тен. Аха, бұл болағына фанеры дүге маны бұрсок, бұл 5 текілі бұрсок. Арғынан соп бұтым, әмей қара арғынан бұл мен хеблюр паганашпын тұттар бұтым. Бұл шторы тек бұтым. Оны бұл люверсі ден маны атландар әбіт. Көмбі көрікі бияға бұл батам, именно қарыны бағар бұтым. Хакастан интернетті. Хакастан бұтым, оны мені мен өшет өшет бұғады. Бұл ары чегос ағыс бұл бұт. Аны үст болағына көстеті ашты ғабет. Олен болан маңдык ары час тағыс болан қалбыда. Вот, оны түйәт түгір кергел күрдік тұқ отмыс. Урбатым ден искусственне бар да. Үксі ваннаға искусственне түгі Очень тогда полка курдук болар да, бу юэйтер карниз. Ага, полка, юэйтер полка. Она тебе кергетиляха, она тебе хартына убуту. Ага. Ты нахай кергетер эбит. Патологы нахай шо иди, патологы кепсиэ до дебиттер. Ата бу не ханга ордувыт, маккаттывыт, эме тоғата, каранга вайымня масэта. Бу улан ДВП. Ага. ДВПны эдбэм брамыт, маған красканан тюет бес лой хаттым бала, нахай бақты хаттым. Оны десу да хатуха нады курдук бумана. Он на бокетилан просто самаристанка висте, да выпаде. Самаристан баран бо мандык тох атланарди, плинтус потолочный тепчики ганалах бо. Кемден болари, ага, плинтус потолочный. Плинтус ден болу, ага, он клейден, ага, пенопласт курдук. Он ол бил самариспан кистен мандык клейден кевисте.
Ити арыны қантан болабыт бұхарын кепсе додяны ептарыйды кепті. Атым яғы құрдақтарына мен әтеғім, беға мағындар балар қорыққа. Сәп, оның бұ WhatsApp нөмерге хеге ептақытына, тұтатына беге администратор бұт, яны нөмерін ұйтыға, оның хеге янылың бес яқытын сөп, оның тон интернет етімдерігер бардығыр яны. Яна Варламова. Ага, Яна Варламова дейді қытына тақсын келеға. Мастер-класс. Оны бәйін өсі мастер-класс дұрып кенде. Бұл макарниспар арба мастер-класс. Амбасын бәйі бар ұңыр бұтын. Оны жәнір әбіләбіттір ағай. Оны мастер-класс ұғылан көбес бітім. Оны заказ кел біті. Оны заказ оңғыр атария. Мұны ұстан көбес бітім. Оны жәнір атлас бітіра. Арас өңінен қарас қылып, қарады бол баққа. Сөйіп, оны сөй үйті кербет, үйте бәйтің ұрыр дуы бар әтің ден ұлы, үйті ғай бәтті. Бартың бәйтің ұрыр ұлғатын, ұлған тоқтар көншілік әргені көмілігер. Жа, ұлған үлің ден бұл ұсқап тұрыр. Мәні білген, әме газовай көтел ден бар, да? Бұйығыр газовай. Бұл маңында газовый котел бұт саған тұрар. Бұл маңында сағарын көбісті біт. Бұл қарқағын анрастен аға тұттарын көбісті біт. Бұрыстой бағайтық. Оны мейдігі ба кет біті бұл жа қамсыр болаға жа. Бұл маңында күндігі тенде біттір. Оны бұл бір істене болан механа бар тәңе қамсыра болу. Оны хен өр тұрды. Онын тұқ қапсаға бата, амы тұйын арейін шөй нағалық қандық қапсаға бата. Оның әтелілер де бұл қылы бұра, бөлір құхаған ең келілер де, оны білейін бір, хен өр хоғыз бұры болан көрді құтты. Аты бұл газовиктер ең кәлелер бұйаға, амын растығын, оны тұқты дебеттер, бене бұл барды ағыз жа. Оның легкая конструкция дем болар болу бұ. Бұ аның туынан ұғыр бұтым, ДВП. Бұрыстой ДВП әме бұ үйәңгім көрдік. Қырасқылан көбес бітім. Қырасқылан бар әме бұ әбілер бұрсоқтар бұн тұтты бұтым. Бұ төтті келіақ. Бұ, например, ұлыған бесті бұ келіақ. Бұ маңын әме маңын қысамарияғынан тұттарын көбес бітім. Оқ күрін тұрыңын бұхарар бұл бүкінде төтті келіп, десті. Аты, оны қолыға жа. Оны бұл петілетіне мен бәң бұры ола бұтым. Аңбастан бұры олан көр бұтым бәң. Тепчеке бұт, мен аға ғырқан яна бұтым. Бұл маңдық тұқ атланар бұт. Сүрлов орысынар де маңдық төкіндік күні бұхар. Бұған ке бәғін бұт. Онда бұл үшебәді керен қалар бұт, бұқай ағысқа. Әме тұқтақ дем, түгін бұхарын бәді. Стандарт дем бұл. Стандарт бұл, оны бұл размерінен атылар болаған де. Онда самаристан ке бәғі маңына, олы бұрыстой бұт, мен аға да долгүй бұтым. Онда бұл доводчиктақ дем, маңдық плавына қабылдар. Онда қамсыр, жей қамсырығар бұл аның еген олар ерін татуға? Қамсыр, оны болғанына бұл кетілінен мана әрен қамсыдан берер әбіккен. Отша оны аның сұтығын біле үргілеровқалан берер әбіккен. Оның үші өбіт маңдық тоқ бетілі. Сәп, өсі еді кербіт, маңдық үліхет жол, үліхет жол олықты, қатар ұсақығылың көрір кейер өйерер жолынар, кәнеке ұханар қырғыттар олыс әлбәтелер дейбіт. Яныға сетхейіне, өсі тұқтен айыппыттар. Арының, қанның арының хөбелегінен дейбіттар. Оны қамтанылаған дейін айыптыр. Аты менше, в основном, ғаппа дейін тұттабы. Маңы қорыққа оны мағындар балылар, атыланар. Аты мен яқы үрдақтарына мен әтеғім. Сөй, бұты ұсқа бұт түгір тұқ бар? Бұт түгір болғана тұқ сұшылқа бұт бар. Бартың кестен кебе аған дейін. Кестен кеші вабыра, бедірі, деп көрді маңы кестен кебе бұт. Орынын нұғар барыда оқ меселен бұлда де. Хетсі өсі тұғыры хедерер бұланын ақынды, тұғырың ұрыр бұланын ақынды бұл сұғынар қосқор әветер бүтті дұ. Атын, пачти бүтін әрі болақ. Там маңы полқың ұрық қайпады дұғы ден тұқы дұғы. Те оны та ұжы хетен әрір. Өр бабыз қауығын олар бұл бұт. Бұл газа көтел бұтын көстен Патологын ДВП-тін қайда краскалыр дейбіттір? Бұрыстой маған краскана, универсальный краска бар. Тамы дешевы дек қой маңынға. Оның олан барын валигінен краскалын кезіп бұттір. Турбалары неген кестер бұланнақ тойыны епіттір? Кестер бұланнақ бұн, ол барқыты бірек тоқ бұт. Куан байынды көстер оны. Батарея енді? Бұл тоқтарын көстер оны
лыхпыт. Онна бу көрүңөр үйхэ люстра яна мие бэтэн орбут. Манна мие иккис ту хүс ту бейли битигэр мие яна көрдөр бүтэм. Кайдах кынын фанераттан бу кыркаахын быхан. Онна бу тугой кисточкалара тох материалы. Хлопковый сап. Бу бие иккис бериге болады же. Келеджи бутын. Онна атын люстрын орбут бутча. Ол люстра курдук, эми фанернан орбутын. Бу основатын бу бейнях диаметра фанеранын бу тугун бабын форматын онна электрикатын эме үн бемен урабын. Амбастан кергеним көдөр бүтө. Кадыр якыр эмне Андрей? Бу эсептүт. Электрикатын бороботторун ийин баттын бейдеси көрөн урабын. Простой бит. Мен мегер кандан абытым амбастан. Она бу мандык люстрага ме мастер-классы мусту бутум. Оны көргөтөрөм бәйлерин ур буттыр да жерлерге. Оны простой бит деп бүттүр. Просто биле куттан баха оңгорун яхана деп. Бирген холобра кас чахны жегал бахпай костурдох болуп ти. Онда кихи кайдах багар улардан телеген бу основной сүрүн тугун каркаханын ордохо кихи кайдах багар киргетен сүрүн. Кайдах багар оңролор. Эрге мас жетин истеден кайдах саңадыгар түхеребин краскала бакка эреден. Эссе түгүл. Краскала бакка да. Антон шлифовка лан баран арынан эсе токап болу. Өмнө арыналар не? Сырдык өмнө арыналар не? Ачана мастуга көстөр болар уу я? Фактура такалары болу я. Яна молодец, нага шуга эгин өрүү көрөбүн дей биттер. Клюшница кастары гына бун дей биттер. Анын бу эге WhatsApp номерге хияха. Биги номер дыгып бут. Анын янаны кытта сибесте хиякадын. Сөп. Антон хассын. Бәтсі дәғі тәхарыға яна жәбі еға. Әме бір мастер-класс көрдірі оға, лоқсы дұрғу. Барысы тойына. Тұғы көрдірі бі де? Бұ, манна көрі қанары, манна полқан ғорықын бағарабын. Бұ, шампунь, мыла, мачалқы ұрығы манны полқан ады көрдік. Оны те полқан ғорығы ғананды. Оны хасын. Хасын, оны 15 ағыда сақа хатабата хоқ береге қаян дағыны көрерің. Бені күтті берге боларың, оның яна әме еғай туалақ мастер-класс көрдірі оға кейі суына херге де бол баққа, оқ оғығар, күхняғайын туалақ болу дей болға. Онды құлыбыра, яна ән бәйін қантын бұ идея лағаны, онына қайдақ өпсенін бәйін. Эссе түгү оңорор баланы акына экен эке. Ты идея болгана жебин туттан баран токпу ток болгага же. Ону тугарана бул люстрана да бийтен токудур болгам же. Ону махынар бүтереме мен багарым ок интернетке биле баалар багара болгам же. Ол эн мен бам ювелир болгам же. 15-16 жыл айтым ювелир модельер. Ол эн биле нар ая үйөрүнө кабыбын кайда жаным нектилер билбем уруйдубун бем оңорор булам желибинен ювелирка ювелирин изделиялары олин онук же нарник тугум калан калбып нар идея көрдүр күрдү нар уруйдубун оны тугурун урукпун нан абагарабын о илим кыгерин да кайда кара хаңаттан хаңаны көрөрбүн үйөрөтөрбүн наа билебин Қолыбыры кімнағы көріғыны, кімнағы қолыбырың ұстығыны, өнің бір ұлыңдағыны бұ оңыр баққын болу әде. Кімден әрі өйренерің болу. Бұғарманнағы мастерлері көрірің болу. Интернет көрір болағам де. Аты в основном нүтчелері көрібін, онына мұқтары көрібін. Амық блогердері, американский блогердері. Оныға шөйді кенер де тренд оңыралар болады, бастан кенер оңыралар. Оны көрімін үтіктер боламды. Оны пат себя қаян берім, олардың берімінен бер. Үйті келбет, лафетін қайынды бұтығар туғынан толар ору идея біттір? Үйті герметикінен қап бұтым. Герметиктен алданар, старайтыны мағыңа, маңы пистолет көрдік тақ болар, оны маңы ұған келдер аған. Қолыбыры лафет бөлір, же оның бұларыға реген мәйдәбәт тә? Әлге мағы бөлір ордық болу же лафетін? Лафет жебіт өр бәт ұр бұта. Олейін ұжа оның бұл бұта болу дегенде бұл. Ота саңа жеға рейдағаны әрде лафетін бөлір тоқ ұғыс болу де? Тоқ болары болу. Әрде ұғыс болары болу. Жетін әклағады тұғы дені епіттір. Аты ме бұл лафет, тоқтен болары. Мас, тоқын болды, бетонин болды бата. Барыс той. Күхінің түмні до дені епіттір? Апшыпкалық бұдыңдіне төйрін өте. Екісі тәсіпі бене каркасынай. Олейін Антон каркасынайық оңырдық бұдыңдіңдің, оны жағылық бұдыңдіңдің. Ария. Сөп.
я нага индигитин стихилери, олус илидигар таланнах кыстебиттер, мебельней тох салон инар яхамар баккынто дебиттер, то мастерской дебит болоди. Отын пока дебир гараж пар уганабын, отын кыралан мебеля оңырын хагаланар бетте. Амбасын бәйбеттер оңыр боп бұт, отын же джон көрін интерьерген хакастыр болан әрер. Сәп, өсі түгіл әте до дейін сенатын туғынан соппытуын қатылыя до дейбіттер. Акватекс, екі слой акватекс, оны екі слой интерьерный лактен, маған өңінәк. Даже түтті бесті слой оппытым, нәл бақты оппытым. Амбастан акватексін отан бұрын оқа біле бітағым, кедде қанкүрдік бол бітә. Онтын екі слой оппытым. Антон Ария мабу бута, а Антон уже бу лагану хапупар клабачен Арии беттакел бита дев курдук. Сеп, дети курдук, Антон Хеги ми яна курдук чане жиагатин хомострави полла хатна Хеги бу нюмерге агас тогас уанти ути кюсетон тогас сурбеки алтони ки нюмерге хаяпка гитэ хатун сеп жонго туара ту халагы сюбене мана бир хатин бара полла хатна би Хеги хаянда ане хи хати яхпит онна жага жиктагана талан хака хатабата хух яна курдук бу жиагатин оңыстың кенеттен сүбәм алаңыд халайттарыңыд бұл нұз бараны ұлықтан кенеге сүбәлейбіт. Бұл күрді көхегеттін өсі дағаны суынар құху. Мәнің оңыстың құхы бітте хананың халайттарыңыд яныны күтті білгет әңе күсті хананың жиағадын оңыстың. Ондан сөй еті кейбіт кухня қайдақ люстра басы имаз жиағаден. Мен люстраң ұрбұттым, әме бұл көрдірік жа принципінен, фанерінен бұған баран көддір бұдым оның, оның қасты заказ әме оның ұрбұттым. Әме бұл маңдық расылқа атқаны кілейді әбітім. Әне күн фанерға маңдық кілейден көбіс бітім. Қара сөміне оқам, мен қара сөміне оқам. Оның әге асын хақа табаты оқ беріне көрді құтыне оны, яны мен көрдірі оға, қартысқаның көрдірі оқ бұд, қайдақ күнің кухняға люстра басырын. Оның жа саға табаты оғын күтті, күнін ақсын, өлі күнін ақсын, оны 15 ағыты берге боларын, олыққа жаққа туғанына ақ сөбелері ұлыққыт. Бейіні күтті берге оғы күтігар мақтал, яны еға мақтал, күрәчілер қасын күрсе оқ бұд.